tiap hari, tiap malam nongkrong kebun lagi. Yaelah, emang apa sih? Lu kan sama kayak belang sangit, jadi di kebun. Udah suwe, kemana ge? Nongkrongnya di kebun lagi. Kemana? Kemana ge? Cimata. Cimata. Ya udah tungguin mari. Ini tuh ya, tungguin. Bah. Nah, pas banget nih ada air. Apaan lo tadi bilang pengen cuci mata? Maksud gua cuci mata, cari wadon. Ngapain jauh-jauh sih cuci mata nyari wadon? Nah ini begini udah. Buset. Si PA. Maksud gua Kat. nah ya. Wih, Ya. nih bener deh. Gak simpen cuy. Jangan. Dan Gak simpen dah. nemennya. Ya Allah, bukan